Bo school le Bukti para ni school hala sa uaingsouh salai ra. Santipur para ni JB school ne. Boro wo le master khrouhsuh ka. Master le keha tong ou. Akhe class le bsa nching bsa jora tong mi? Class 1 ching yo class 5. Acha, hing khe master le kaham khe de phrung phai? Phrung phai ya. Borsi ha pho phai ya. Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai no joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo phai kaham. Akhe taoh wo ang nrao joto mma-mpha takhu mkhu ya boidesi yo tongnai rao no sa ye khnari choungmo khe, tini chung joto sipai tong ou chini Bru jati le tma bai ye habo haklai tei baktoi klái mi ong ha sing khe, pora suna kroi bai ye se habo haklai tei baktoi klái ou hing ye chung joto si ou. Para ni MLA no pho thanng sung di, EM no pho thanng sung di, minister no pho thanng sung di. Tma bai ye Bru jati haklai mi hing khe, brao pho sanai chini Bru jati ba pora suna kroi bai ye habo haklai tei baktoi klái khe ye khatung sung ha khe ong jam na hing sanai. Hing khe kamsa chaohbre ha kaing ye maktu klolo klolo khe nung ye bura lore loche ongmai ya khe thongla wo sthaih sa ye tongnai no pho thanng ye sung di, Bru jati ba tma bai ye khatung khamre ong mi, bentola brekhe klái mi hing ye sung ha sing khe bung pho sanai. Bru jati yo bodei khe khatung khamre khe khe yagmo le, chung le pora suna kroi bai ye se, being bai aisai khe ye, being bai khatung khamre khe yagmo le ong ou hing ye bung pho sanai. Hing khe bo no chung joto si ou, being bai brouh hing ya ongmo le tma mi khe education lama kau bai chung kroi bai ye se being bai khatung khamre khe ou. Hing khe education tong khe brekhe khe phi nai, hing khe brekhe education le tong phi nai. Question khe boro wo tong ou. Tini para wo education tongnai ha sing khe, Bru jati manang wo hampanda mai nai ha sing khe, Bru jati wo samsing samai ya nai nang ou. Khe Bru jati manang wo para, Bru jati tongmo para area wo master ong nai le sbo hing khe, uaingsa ong ou, ong ya khe tre ben jati ong ou. Ada ada para wo sing khe chini Bru master rao pho no gbangma tong ou. Himba chini Bru master rao khe brekhe khe, taoh wo nailai na takhu rao, khurao ma rao pha rao. Bo school le Bukti para ni school hala sa uaingsouh salai ra. Santipur para ni JB school ne. Boro wo le master khrouhsuh ka. Master le keha tong ou. Akhe class le bsa nching bsa jora tong mi? Class 1 ching yo class 5. Acha, hing khe master le kaham khe de phrung phai? Phrung phai ya. Borsi ha pho phai ya. Borsa ha pho phai ya ne. Khe boro ni satro rao le tma khe paima tong khe? Boro ni satro rao le private bo ashram ma se. Rang kroi ma khe rang nangma khe paima tong. Ang no bekar khe ma tongpai ha, rang nangma khe bo ashram rao de, u tola rao sasu tui no khuising yo na. Je rang kroi ma ba panda le nouhsing no taing ri tui ni ha koi na. Nouhsing rao no khuiri ma tui na koi bi khe je kuma chuh no. Khe bo master le Bru de uaingsa de? Bru se. Bung le Bukti para ni? Tongsnam. Boro bo bung borsa wa bo phai ye phrung phai ya ne? Phai ya. Khe boro le bung le sa tong ou class 1 thing yo class 5 jora, JB school wo le je thing pho tong ba. Khe boro wo master pho keha chouh bai le phaing paimai rao nai. Boro wo bung private dei tma dei khe la ye, brouh hoih toimo rao de tong ro wo. Keha skang private khemo no. Abo beton mai ya hing bung pho phrung ya tha. Keha khe Chondrojit dei kha. Chondrojit khe ja private phrungmo se nokha tatham, tabroi mai ya tham. Abo ong ye bung pho phrung ya tha. Khe bung khe jat phai khaoh ya. Tabroi nokha tabroi mai ya tha khe bung khe jang khe private phrung ya tha. Phrung ya, ang ba poila phrung pho nchi yo sam se bung no le. Khe jang nung ta phrung di bung bai le rang ri ya, skang pho phrung ye rang ri ya. Pho kisun pho mo yang pai bela phrung nai dailo kroi, thao kroi, risum kroi, bung khe aro ni je, bung phai khe bikhe saphi nai. Ake, sungni ma to sung nang ba. Sungni ma to. Ya, ma ta sung ha, ang sara no. Bono tester khe ri sti, chung le bono buimi ansa. Na buini de, buya de, siya na buya. Na buya, buya, buya. Dino, Reang, Tongsnam para ni, bono le buya. Buya. Acha. Satro se borong ye ba khe blong khai bethai nai ha. Nusi khuk pai se. Ya maha bo chani. Rang na brouh se je rang brouh khe se phrungmai nai, rang kroi ma brouh le chule pa. Chema sroh khe tongpai ma soha chule. Rang tini ma se phrungmai nai, rang kroi ma le phrungmai ya de. Borsa wa phai phi yangmo rao le khe kom ya le. Nrao le bung no le malai khe sa de nai, sa de nai. Uta se balai ni chouh se ong thanng wo bulai. Ya chiu ha phaimo sbo ba ta bung no call khemo se, o bo lama hing tong se class la tong ou ta. Boro school khe tong khomi school chole tong ou. Akhe lama hing bo se class khe tong pho bung khe. Hing khe chung abo no chung mane nai de. Abo no chung no buimi abo dei ma, abo dei ma master le chung la ya sa. Abo dei ma master la ya. O bung gari ka tong khe class khe wo. Chrai rao no chung phrung tong hima bala chung la abo bai le buimi ya. Chini school ni satro rao le. Sorkari no le nang de yot ma la samchu khe. Sorkar ni bo chung le bo no sanai. Chung le bo no boimai transfer khe di, khe no change khe di. Chung le bo no, bo master no le chung le boimai siya no ha. Khe change khe di. Bo master no khe ye tre juda no chung no change khe ri di, slái ri di. Acha. He, bodei khe ong bai ye se chini Bru jati manang wo tini yo education lama kha bai chung haba kamai ya. Sasak ni Bru se sasak no kaphoh tong ou. Sak ni jati se sasak no naisleh ye bodei khe khe tong khe ba brekhe jati manang wo unnoti ongphi mai nai, brekhe jati manang wo education lama bai chung brekhe haba kaphi mai nai, takhu rao, mkhu rao, ma rao, pha rao. Are bo ye tini ang samchumo le, direct class 12 pai ye BA rao ching yo nouh bara tong ye pore ri nai ha sing khe, chini mma-mpha panthor usni kho ye chámo bai, tini kangla blai song ye chámo bai pho, abo sasak ni bsa mtui no BA jora wo no kha 3 bosor, bosi tham chouh rao le pai ri hih mai ou. Himba are khe ongphi ya mani, class 3 ni ching yo chung nouh bara tongmo bai, BA pai ri la nai khe chung sbo mai nai hala chini mma-mpha. Nouhsih khouh chámo bai, jemon ni benthing yakgu ongja ye, lama wo, lama phaihmo bai, jemon ni ben tang khiya tang ye khithai chongmo bai, abo jama samung tangmo bai le, bosi 15 bosor, bosi chra, bosi khol kari le ben sasak ni bsa mtui no le nouh bara tong mai ya. Are bo se chini Bru jati le habo haklai tei bak tei klai ou, education lama wo pho chung pora suna ongmai ya ou. Are ong mi 3 bosor rao no kha bosi tham, bosi broi jora le chini mma-mpha jedei khe samung tang ye pho chung no pore ri hih mai ou. Abo no ong ya le, para se master se phai ya hing khe, para se, borsa ni waiha rao master attend khe tongphai ong khe brekhe chini bsa rungmai nai. Bodei khe ong ye tong bai ye se chini Bru jati manang wo habo haklai tei bak tei klai khe education lama wo pho chung haba kamai ya ou. Takhu rao, mkhu rao, ma rao, pha rao. Are ba panda wo tini yo ang no joto no sirimchumo le bo se, para ni neta ong ye tongnai rao pho, sak ni para wo school de tong kroi, Anganwadi, master rao ba phrung de phrung phrung ya. Abo dei rao pho chung naichomlai na hing ye, nrao joto mma-mpha takhu mkhu ya boidesi yo tongnai rao no request khe jam se. Khakchang ha nrao joto Kaubru YouTube channel bo nai ye tongnai rao no.